Halo sahabat Tususan, kembali lagi dengan saya Filza. Di vlog kali ini kita akan unboxing produk terbarunya Dus-Dusan. Tapi sebelumnya Filza mau bilang kalau hari ini tuh Filza betapa bahagianya Filza hari ini karena Filza bisa ditemani unboxing dengan the real artisnya dusdusan.com. Pak Darno. Halo Kak Filza, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Darno, gimana sehat Pak? Alhamdulillah, semakin semangat seperti Mbak Filza yang rutin bikin vlog. Aduh seneng banget, Pak Darno makasih banyak ya udah meluangkan waktunya yang super sibuk. Tahu kan dia Pak Darno mah sibuknya seperti apa? Bisa aja. Terus udah mau nemenin Filza untuk unboxing kali ini ya Pak ya. Terus kalau boleh tahu kita tuh mau unboxing apa sih Pak? Kita mau unboxing 3 produk baru dalam satu kategori. Oke, apa tuh Pak? Itu namanya Home Deco Velora Organizer. Wow, 3 ya Pak? 3 produk dalam satu kategori. Nah, sahabat Tususan, berikut adalah barangnya ya. Iya. Yang pertama adalah Home Deco Shoes Organizer. Oke. Ini untuk Yang kedua adalah Home Deco Hijab Organizer. hijab Ini organizer. meja. Kemudian yang ketiga adalah Home Deco Bag Organizer. Oke Pak, dari namanya sebenarnya Ija juga udah tahu ini tuh Sudah untuk ketahuan apa, ya iya. namanya. Tapi mungkin Bisa bisa ditebak. kali dikasih tahu sama sahabat semua masing-masing untuk apa sih, bag buat apa, hijab apa, dan shoes buat apa. Nah, sesuai dengan namanya Home Deco Shoes Organizer itu buat sepatu. Sepatu, ini ya shoes Sepatu. organizer untuk Betul. sepatu. Kemudian Home Deco Hijab, Hijab, otomatis buat hijab ya. Iya, untuk hijab, hijab. pasmina, kemudian sarung, Sarung, shawl shawl juga gitu. bisa. Dan Home Deco ini Home Deco bag, itu buat tas. buat tas. Seperti itu. Pas banget untuk para sahabat yang emang koleksi sepatu, koleksi tas, koleksi shawl, jadi nggak Betul, berantakan. nggak berantakan, Apalagi lebih yang rapi. hijab gitu loh, Pak, kadang suka kusut kan Betul. Pak. Kan namanya juga Home Deco Iya. Organizer. Organizer, jadi terorganisir dengan baik. Terorganisir. Jadi lebih rapi jadi. Lebih nanti. rapi. Terus aku pengen dikasih tahu dong Pak, masing-masing tuh spesifikasinya seperti apa, mulai dari materialnya, warnanya, gimana. Terus dapatnya apa aja sih gitu. Kita coba buka ya. Ini kita buka. Home Deco Bag Organizer bag ya. organizer. Untuk setiap spesifikasi itu beda-beda ya Mbak Ija. Tapi untuk materialnya sama. Oh gitu. Kualitasnya sama. Kualitasnya sama. Tapi untuk detailnya, contoh Home Deco dari sus itu ada 8 susun. Iya. Ini contoh Ini bag ya, ini bag. bag itu ada 4 susun 4 ya. susun. Tuh, seperti ini Ibu-ibu. Oh iya 4 ya Seperti Pak. ini. Nah, ketika saya buka barusan Mbak Ija, itu tercium Enggak. wangi. Iya, enggak bau. Nggak bau. Iya. Soalnya Coba kadang bandingkan. kalau beli di luaran gitu suka bau karton lah atau bau plastik yang nggak Bau enak, plastik dan pabrik bau gitu Pak. kainnya. Iya, heeh. Berarti ini Home Deco ini nggak bau. kualitasnya bagus, jadi dijamin aman, kemudian nggak bau. Oh gitu. Kalau Mbak Ija pegang, dari bahannya ini Tebal ya Pak. tebal sekali. Wah ini juga suatu keunggulan yang luar biasa ya. Lihat dibanding warnanya, yang lain. warnanya cerah, sablonannya bagus, ini lebih tebal dan tidak mudah mengeletek. Tidak mudah ngeletek, nggak mudah Betul, ngelupas berarti ya tidak mudah Pak. mengelupas. Wah jadi akan Dan tetap mudah cantik dibersihkan. seperti ini. Cantik seperti ini, cerah seperti wajah ibu-ibu sahabat kita. Luar biasa, ayo coba udah dibilang cantik loh sama Pak Darno. Masa nggak mau koleksi Beja, kayak gini apa? Jangan lupa, Apa tuh? ini juga tersedia mata ayam. Mata ayam. Jadi di setiap produk, terutama untuk produk Home Deco shoes dan bag, itu ada hook S. Hook S-nya. Jadi bisa digantung. Oh gitu. Seperti Mana itu. tadi hook S-nya nih? Nah, ini dia. Seperti ini ya. Jadi pasangnya bisa di dinding, kemudian bisa juga digantung. Iya, di belakang pintu gitu kali ya Pak ya. Lebih Jadi praktis. nggak apa sih nggak nyempit-nyempitin ruangan gitu ya Pak. Betul sekali. Kalau harus beli lemari lagi gitu ya Pak ya. Jadi ini bisa dipindahkan. Lebih praktis. Terus Kemudian jangan lupa ini apa ada nih, Pak? bonus tas senilai 30.000. Wow, tapi kita ngasih Ini cuma-cuma tasnya tebal, kemudian sudah disablon bolak-balik. bolak-balik. Warna Dan juga kita eye ngasihnya catching. cuma-cuma ya Pak ya. Cuma-cuma.
khusus untuk sahabat Dudusan semuanya. Luar biasa loh. Pegang Wah, tasnya. Iya Pak. Sama tebalnya, kualitasnya juga bagus. Jadi pengen beli, ayo sahabat Dusun, saya pengen beli, masa sahabat nggak ada yang mau beli coba? Sudah dipastikan ini menjadi kebutuhan primer dari sahabat Dudusan semuanya. Betul sekali. Terus nih Pak, tadi warna udah, bahannya udah, terus susunnya udah, berarti sekarang ada baiknya kita memperlihatkan seperti apa sih bentuknya kalau udah dijajarkan ya seperti apa, dipasang seperti apa. Nanti kita akan coba memperlihatkan videonya setelah ini. Terima kasih sahabat semua yang udah menyaksikan unboxing kita hari ini. Terus udah dikasih lihat juga demonya seperti apa. Kalau gitu saya Filza dan Pak Darno. Kita pamit undur diri. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.